Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere sütun grafikle iki farklı zamana ait verilerin artı ve eksi yönlü oklarla nasıl karşılaştırılacağını anlatmaya çalışacağım. Örnek çalışmamda 2010 yılından 2019 yılına kadar 3 farklı proseste üretimi yapılmış değerler görülmektedir. Şimdi grafiğimizi inceleyelim. 2010 ile 2012'yi karşılaştırıyorum. 2013, 2014. Buradan 2011'i 2012'yi seçiyorum. 2015, 2016, 2017. Enjeksiyon prosesiyle karşılaştırıyorum bu yılları. Montaj ile 2013 ile 2019'u karşılaştırıyorum. Burada proses bazlı 2 yıl arasındaki değer farklarını artı ve eksi yönlü oklarla görüyoruz ve bunları da artıları yeşil, eksileri kırmızı olarak görüyoruz. Şimdi grafiğimizin değerlerini aldığı veri tablosuna gidelim. Bunun için de sayfa 2'ye gidiyorum. Burada prosesler, yıllar ve aylar görülüyor. Aynı zamanda da bu proseslere ait yıl ve ay bazlı üretim değerleri görülüyor. Şimdi grafiğimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Bunun için öncelikle şu değerleri alıp sayfa 3'e kopyalıyorum. Şuradan da üretim başlığını alıyorum. Öncelikle üretim değerlerimizi hesaplatalım. Bunun için shift eşittir diyorum. Rastgele arada formülünü kullanacağım. 1'den 2000'e kadar değerler değişkenlik göstersin. Aşağı doğru çektirelim. Öncelikle özet tablolarımızı oluşturalım. Bunun için ekle diyorum. Özet tablo. Var olan çalışma sayfası burada olsun. Yıl alıyorum. Rapor filtresine koyuyorum. Ayları satır etiketlerine, üretimleri de şuraya ekliyorum. Buradan genel toplamı kaldırıyorum. Bunu alıp kopyalıyorum. Ve yan tarafa yapıştırıyorum. Şimdi bu özet tablolara ait dilimleyicileri ekleyelim. Bunun için de seçeneklere geliyorum. Dilimleyici ekle diyorum. Buradan öncelikle prosesi seçiyorum. Bunu kenara çekiyorum. Daha sonra tekrar şunu tıklıyorum. Dilimleyici ekle. Yılı seçiyorum. Bunu şimdi kenara çekiyorum. Şimdi şunu seçiyorum. Dilimleyici ekle diyorum. Tekrar yılı seçiyorum. Şunu da bunun sağına koyuyorum. Sağ klik. Dilimci ayarları diyorum. Başlığı görüntüleyi kaldırıyorum. Bunu da aynı şekilde. Başlığı görüntüleyi kaldırıyorum. Bunları daha sonra buradan alacağız. Şimdilik burada bırakıyorum. Yeni bir sayfaya geçiyorum. Burada grafiğimizin oluşmasını sağlayacak alt verileri hazırlayacağız. Öncelikle ay diyorum. Ocak, Şubat yazıyorum. Ve şu ikisini tutup çektiriyorum. Şuraya shift eşittir diyorum. Sayfa 3'teki şu alanı tıklıyorum. Şuraya da shift eşittir. Sayfa 3'teki şu alanı tıklıyorum. Buraya düşey ara diyorum. Şunu seçiyorum. Ve şu tablodan 2 deyip 0 diyorum. Aynı şekilde buna düşey ara diyorum. Şunu seçiyorum. Sayfa 3'ten şunu tabloyu seçip 2 ve 0 diyorum. Aşağı çektiriyorum. Şimdi grafiğimizin oklarını göstermeyi sağlayacak verileri hazırlayacağız. Onun için şu alana maksimum sol, şuna da maksimum sağ yazıyorum. Ve shift eşittir max formülünü kullanacağım. Şu iki hücreyi seçiyorum. Parantezi kapatıp çekiyorum. Şuraya da sadece shift eşittir şu hücreyi seçiyorum.
Şimdi de oklarımızın değerleri gösterecek verileri hazırlayalım. Şuraya yukarı ok, şuraya aşağı ok diyorum. Şimdi shift eşittir eğer diyorum. Şu değer büyükse bu değerden bu değeri bundan çıkart. Değilse boş geç. Yine eğer diyorum. Bu değer küçükse bu değerden bu sefer bu değeri bundan çıkart diyorum. Değilse boş geç. İki formülü tutup aşağı çektiriyorum. Şimdi yukarı ok ve aşağı ok verilerini hazırlayalım. Bunun için şu alana geliyorum. Yukarı ok veri diyorum. Şurası da aşağı ok veri. Shift eşittir eğer diyorum. Eğer şu alan diyeceğim ancak boş geçtiği için hatalıysa formülünü kullanacağım. Boşsa görmesin. Hatalıysa şu alan parantezi kapatıyorum. Boş geç değilse şunu şu değere böl. Şimdi değerleri görmek için sayfa 3'teki özet tablolarımıza bir gidelim. Burada şunu 2011 olarak seçelim. Bunu da 2013 olarak seçelim. Bakalım değerler evet karşımıza geldi. Aynı formülü aşağı ok veri için de uygulayalım. Bunun için şunu Ctrl R ile şu tarafa çektiriyorum. Bir bakıyorum sadece şunu şuradan alıp şuraya çekiyorum. Enter diyorum. İki formülü de aşağı çektirdiğimde evet değerler geldi. Ancak şu değerleri görmek istemiyorum. Bunun için de eğer hata formülünü kullanacağım. Noktalı virgül. Boş gelsin hatalı değerler. Enter diyorum. Aynı şekilde şuna uyguluyorum o formülü. Noktalı virgül. Boş iki tırnak üstte. Şimdi burada yukarı ok verilerini önünde artı, aşağı ok verilerinin önünde de eksi olmasını istiyorum. Bunun için de şu alana gelip çift tırnak artı diyorum. Tırnağı kapatıyorum. V'yi seçiyorum. Enter diyorum. Buraya da aynı şekilde şu alana geliyorum. Çift tırnak eksi diyorum. Tırnağı kapatıyorum. V diyorum. Enter diyorum. Bu sefer de gelen sonuçların yüzde olarak görülmesini istiyorum. Bunun için de metne çevir formülünü uygulayacağım. Şuraya geliyorum. Metne çevir diyorum. Fx diyorum. Şu alana gelip çift tırnak 0 yüzde diyorum. Tırnağı kapatıyorum. Tamam diyorum. Şuraya bir parantez daha ekleyeceğim. Enter deyip aşağı çektiriyorum. Aynı uygulamayı burada da yapıyorum. Şu alana geliyorum. Metne çevir diyorum. Fx deyip formül paletine yapacağım. Çift tırnak 0 yüzde diyorum. Tırnağı kapatıyorum. Tamam. Yine şuraya bir parantez daha ekleyeceğim. Enter deyip aşağı çektiriyorum. Artık grafiğimizi hazırlayabiliriz. Bunun için şu 4 veriyi seçeceğim. Ekle. Sütun grafiklerden 2B sütunu seçiyorum. Az bir şey şunu büyütüyorum. Şunu seçip sağ klik göstergeyi biçimlendir. Alta diyorum. Veriler altta olsun. Daha sonra şurayı seçip veri seç diyorum.
ve maksimum solu seçip yukarı en üste atıyorum. Tamam diyorum. Şimdi tekrar maksimum solu seçiyorum ve düzenden hata çubuklarına standart hatayla hata çubukları diye ekleme yapıyorum. Daha sonra da içime gelip şuradan maksimum sağı seçiyorum ve tekrar düzene gelip standart hata çubuklarını tekrar seçiyorum. Şimdi tekrar biçimden maksimum sol Y hata çubuklarını seçiyorum. Sağ klik hata çubuklarını biçimlendir diyorum. Eksi diyorum. Büyük harf yok diyorum. Özele gelip şurada değerli şurayı sıfırlıyorum. Şurayı da sıfırlıyorum ve şu değerleri seçiyorum. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Aynı şekilde sağ Y hata çubukları için yapıyorum. Sağ klik hata çubuklarını biçimlendir diyorum. Eksi büyük harf yok. Özel. Değer belirtiyorum. Şurayı siliyorum. Şurayı da şu değerleri seçiyorum. Tamam deyip kapatıyorum. Şimdi hata çubuklarını seçiyorum. Şuradan seçtiğime emin oluyorum. Sağ klik olmadı. Kaçırdım. Hata çubuklarını biçimlendir diyorum. Çizgi rengini düz çizgi, koyu yeşil, çizgi stili 1.5 yapıyorum. Bitiş türünü şu oku seçiyorum. Kapatıyorum. Aynı şekilde sağ için yapıyorum. Sağ klik. Kaçırdım yine. Seçmesi zor oluyor. Şimdi oldu. Çizgi rengi, düz çizgi, kırmızı diyorum. Çizgi stili 1.5 yapıyorum. Ve başlangıç türünü kırmızı yapıyorum. Kapatıyorum. Şunu seçiyorum. Sağ klik, veri serilerini biçimlendir. Dolgu yok diyorum. Aynı şekilde şunu seçip veri serilerini biçimlendir. Dolgu yok diyorum. Şimdi tekrar şunları seçiyorum. Buradan da seçtiğimden emin olmak istiyorum. Sağ klik, veri serilerini biçimlendir. İkinci eksen diyorum. Buradan sağı seçiyorum. İkinci eksen diyorum. Şunları kontrol ediyorum. Birinci eksen olup olmadıklarını. Evet. Şunu %20 yapıyorum. Şunu da %75. Sağa bakıyorum aynı şekilde oldu mu? Evet. Şimdi şunu seçiyorum. Bunları aynı şekilde %20 ve %75 olarak seçiyorum. Evet, kapatıyorum. Şimdi grafiğimizin veri etiketlerini ekleyelim. Seçiyorum. Sağ klik. Veri etiketleri ekle diyorum. Şunları seçiyorum. Şunları yeşil yapıp koyu yapıyorum. Ve şimdi bu değerlerin hepsini tek tek değiştireceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Shift eşittir. Tek bir tane seçip şunu seçeceğiz. Her aya denk gelecek şekilde. Nisan'ı yapıyorum şu anda. Mayıs. Haziran. Temmuz. Ağustos. Eylül.
Ekim, Kasım ve Aralık. Şimdi şu alandaki veri etiketlerini ekliyoruz. Bunları seçiyoruz. Kırmızı yapıyorum. Ve bunları da koyu yapıyorum. Şimdi bunları tek tek değiştireceğiz. Orada da şu değerleri alacağız. Ve sonuncuyu yapıyoruz. Bu işlem de tamamlanmış oldu. Şimdi şu alanları artık ihtiyacımız kalmadı. Beyaza boyuyorum şurasını. Grafiğimizi şöyle bir şu alanı alıyorum. Biraz genişletiyorum. Azıcık aşağı çekiyorum. Şunları siliyorum. Şu sağ taraftakilerini siliyorum. Şu maksimum sağı siliyorum. Maksimum solu siliyorum. Şunları seçiyorum. Koyu yapıyorum. 11 yapıyorum. Şunları koyu yapıyorum. Şunların renklerini değiştireceğim. Dolgu olarak yalnız şunu seçtiğimden emin olmalıyım. Yani 2011'i seçtiğimden emin olmalıyım. Sağ klik yine olmadı. Şimdi oldu. Dolgu diyorum. Düz dolgu ve siyah diyorum. Şunu seçiyorum. Sağ klik. Düz dolgu ve turuncu diyorum. Kapatıyorum. Şimdi evet. Şu görünümden kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Artık sayfa 3'te hazırladığımız dilimleyicileri buraya alabiliriz. Öncelikle şunu alalım. Kesiyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ve seçeneklerden 3 sütun yapıyorum. Şu alanı daraltıyorum. Şu alanı genişletiyorum. Ve şunu yukarı okla kaldırıyorum. Grafiğimiz aynı hizada olsun. Bir şey daha genişlettim mi? Şu an tamam. Daha sonra şunu alıyorum. Kesiyorum ve şu alana yapıştırıyorum. Bunu da daraltıyorum. Şuradan aşağı doğru çektiriyorum. Şimdi bu sonuncuyu alıyorum. Kesiyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Bunu da daraltıyorum. Bunu da aynı hizaya getiriyorum ve şurayı genişletiyorum. Evet bakalım.
Evet. Şimdi yaptığım bir hatayı fark ettim. Burada renkleri verirken yanlış yapmışız. Bunun için tekrar düzenleyeceğim bunu. Renk vermemiz gereken yer şu alan. Yani 2015. Sağ klik yine olmadı. Dolgu, düz dolgu ve şu. Evet, şimdi oldu. İki farklı zamana ait verinin artı ve eksi yönlü oklarla sütun grafik ile nasıl yapıldığına dair anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.